Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma Leqbayel. Amezwaru, bɣiɣ ad awen-ṭalbeɣ ssmaḥ, imi aṭas ayagi xebbreɣ-awen belli nnuba-agi tettili ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, mačči ɣef 11. Ulamma tbeddlem ssaɛa, akken i ttbeddilen di Fransa, 4 neɣ 5 cchur ayagi, teffer fell-i ddeɛwa-agi. D tidet, llan kra deg-wen i iketben, tennam-iyi, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Lameɛna, mi steqsaɣ medden nniḍen deg Fransa, nnan-iyi mačči d ṣṣeḥ. Anwa ara amneɣ? Tella lemxalfa deg wayen i d-nnan medden, dɣa teffer fell-i tidet. Akka ddunit, acḥal d abrid, teffer fell-aɣ tidet, ur neɛlim ara d acu-tt tidet, acu d lekdeb, deg wayen i aɣ-ittɛawaden medden. Llan diɣen leḥwayeǧ yeffren fell-aɣ, alaxaṭer ur ten-nefhim ara. Armi d tura ay bdan lemfahmiyin ad ten-kacfen. Ulamma bedden leḥwayeǧ-nni si lxaliqa n ddunit, ffren armi d tura ɣef wat ddunit. Mazal llan diɣen aṭas leḥwayeǧ ur yefhim ara bunadem, ama di lehlak d ddwa, ama di waṭas leḥwayeǧ nniḍen. Yiwet tikkelt Sidna Ɛisa icekkeṛ Ṛebbi, yenna-d: "Ḥemdeɣ-k a Baba, d Sidi igenni d lqaɛa, imi teffreḍ leḥwayeǧ-agi i lfahmiyin d lɛuqal, tkacfeḍ-tent i llufanat." Ṛuḥ Ṛebbi ittkacaf leɛǧayeb n ddula Ṛebbi, mačči i yimzuxxiyen iḥesben ssnen kullec. Lameɛna ittkacaf-itent i wid ittqelliben s wanuz ad fehmen lesrar d lbaḍnat Ṛebbi. Deg wawal Ṛebbi, ila lmital i aɣ-isfehmen kra n leɛǧeb yeffren ɣef aṭas n lfahmiyin. Ataya lmetl-nni. Yiwet tmeṭṭut tesɛa azrar iɛzizen nezzeh fell-as, lameɛna yiwen wass iqres. Teɣli-d seg-s yiwet talwist. Teɣli, teffer seddaw lqecc n uxxam. Ulamma teqleb fell-as tmeṭṭut-nni deg yiḍ deg wass, ur tt-tufi wara. Armi yiwen wass teddem taftilt d timeṣlaḥt, tessufeɣ lqecc merra deg uxxam, iwakken ad taf talwist-nni iɛzizen fell-as. Ataya, tufa-tt. Anida? Deg tiɣmert n texxamt. Talwist-nni iceɛcaɛen zik tuɣal tmessex akk, tɣum s uɣebbar. Ɣef wayagi, ur tban ara i wallen n bab-is i tt-ittqelliben di ṭṭlam. D tafat n lmeṣbaḥ i tt-isbanen. Acu texdem tameṭṭut-nni? Tuzzel ɣer talwist-is, terfed-itt, tesfeḍ-itt, armi ikkes uɣebbar n lewsex seg-s. Dɣa tɛawed-d azrar-nni, teɛmer mkul talwist deg umkan-is, armi teddem deg ufus-is azrar ikemlen. D yiwet talwist kan i s-iruḥen. Talwist-nni teffer di ṭṭlam, lameɛna di taswiɛt mi tt-tufa, ul n tmeṭṭut-nni yeččur d lefṛaḥ, tessiwel-asent i timdukal-is d tijaratin-is, tenna-yasent: "Ferḥemt yid-i imi ufiɣ talwist-nni iruḥen." Acḥal medden deg ddunit i s-iruḥen i Ṛebbi, am akken i as-truḥ talwist n tmeṭṭut-nni. D Ṛebbi i ten-ixelqen, igad-agi idɛan llan d ayla-s, lameɛna ffren ɣef Ṛebbi. D zzhu d lewsex n ddunit i ten-iɣummen, akken i d-yenna yiwen nnbi: "D lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, d ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is, iwakken ur awen-isell ara." Yemken tecfam ayen yeḍran s Sidna Adem d tmeṭṭut-is Ḥawa. Di lebda, Ṛebbi ixleq igenni d lqaɛa d wayen akk ilan deg-s. Ixleq argaz d tmeṭṭut di ṣṣifa-s. Ifka-yasen ttesriḥ ad ččen deg wayen akk ilan di leǧnan n Ɛiden, ala seg yiwet ṭṭejra, ṭṭejra n tmusni n ccer d lxir. Lameɛna azrem-nni Cciṭan ijerreb Ḥawa, iɣleb-itt, tečča si lfakya-nni, tefka-yas i Adem urgaz-is, yečča. Yettwakteb di taswiɛt-nni, llin wallen-nsen i snin, ɛeqlen d iɛeryanen ay llan, dɣa xaḍen ifriwen n tnuqlin, uqmen-ten d agusen i yiman-nsen. Dɣa slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi yettɛeddayen di lejnan ɣer waḍu n wass. Argaz d tmeṭṭut-is ffren iman-nsen seg wudem n Sidi Ṛebbi gar ṭṭjur n lejnan. Sidi Ṛebbi isawal-as i urgaz, yenna-yas: "Anida telliḍ?" Yenna-yas: "Sliɣ i ṣṣut-ik di lejnan, ugadeɣ alaxaṭer ɛriɣ, dɣa ffreɣ iman-iw." Yenna-yas Ṛebbi: "Wi k-innan teɛriḍ? Ɛni teččiḍ deg ṭṭejra-nni ɣef i k-nniɣ ur tettetteḍ ara seg-s?" Argaz Adem iǧaweb-as: "Tameṭṭut-nni i yi-d-tefkiḍ ad tili yid-i, tefka-yi-d deg ṭṭejra-nni, dɣa ččiɣ seg-s." Sidi Ṛebbi yenna-yas i tmeṭṭut: "Acu txedmeḍ?" Tǧaweb-as: "Iɣelḍ-iyi uzrem, dɣa ččiɣ seg lfakya." Ḥawa tenna-yas i Ṛebbi: "Iɣelḍ-iyi uzrem." Ɛni mačči d cciṭan iɣelḍen medden merra deg ddunit? Iqqar-asen: "Zhut, ferḥet, ttut lehmum-nwen." Dɣa medden ttaɣen-as awal, zehhun, sekṛen, tebɛen abrid n leḥram, iwakken ara ttun ixemmimen d unezgum ittalin deg wulawen-nsen. S leɛqel bunadem itebɛen abrid n ddunit, ad imekti Ṛebbi, ad imekti lmut d lḥisab ilan deffir lmut, dɣa ad yendem. Acu ara yexdem iwakken ara s-yeɛjeb i Ṛebbi? Ad iseddeq, ad iẓẓal, ad yuẓẓum, iwakken ara yeffer ddnub-is ɣef Ṛebbi. A leḥbab, ɛni tḥesbem nezmer ad neffer ddnub-nneɣ akken xedmen Adem d Ḥawa? Ittwakteb: "Kullec iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel, ulac ayen iffren ur nettwakacef ara, wala ayen ilan d lbaḍna ur nettwassen ara." Ḥawa tenna-yas i Ṛebbi: "D azrem i yi-iɣelḍen." Anɛam, d cciṭan i aɣ-iɣelḍen armi neḥseb nezmer ad neffer ddnub-nneɣ seddaw leḥsanat. D cciṭan i iɣelḍen medden imi sen-iqqar Sidna Ɛisa ur immut ara ad aɣ-ifdu seg ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen d Ṛebbi-nneɣ. D cciṭan i sderɣlen medden iwakken ur ttamnen ara lexbar lɛali n Inǧil ay tsellem kul ddurt i nnuba-agi. Ittwakteb: "Ma yeḥǧeb Inǧil-nneɣ, yeḥjeb ɣef wid ifennun, ɣef widak ur nettamen ara, iwumi Ṛebbi lqurn-agi, yeɛni cciṭan, isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil n lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa n Ṛebbi." Alaxaṭer Ṛebbi innan ad tecceɛceɛ tafat seg ṭṭlam zik, d netta i yecceɛceɛen deg wulawen-nneɣ, yulmɛen tmusni n lɛaḍima n Ṛebbi deg wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Izerman ur ḥemmlen ara tafat. Ttɣiman deg imukan iffren deg ṭṭlam. Cciṭan diɣen ur iḥemmel ara tafat n Ṛebbi, ixdem deg ṭṭlam, ixdem s tuffra. Wid itebɛen cciṭan ḥemmlen diɣen ṭṭlam. Ittwakteb: "Kul win ixeddmen ccer, ikreh tafat, ur d-ittas ara ɣer tafat, amer ad ḍehren lecɣel-is." Meɛna, win ixeddmen lḥeqq, ittas-d ɣer tafat, iwakken ara ḍehren lecɣel-is, alaxaṭer ttwuqmen di Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad yessenger lecɣel n cciṭan. S tiḥila, cciṭan ijerreb Ḥawa zik, iɣelḍ-itt. Seg wass-nni, cciṭan s tiḥila iɣelḍ at ddunit iwakken ur ttamnen ara Inǧil, ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil ilan d lexbar n leslak i wid i t-iqablen s nniya n wul. Tameddit-agi, nehder ɣef aṭas n leḥwayeǧ iffren. Ɣef Adem d Ḥawa iffren iman-nsen ɣef Ṛebbi, alaxaṭer ugaden. Ɣef ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen f wudem n Ṛebbi, iwakken ur aɣ-isell ara. Nesla ɣef wid iffren ddnub-nsen seddaw lḥasanat. Llan aṭas n leḥwayeǧ i yeffer fell-aɣ Ṛebbi ɣer tura. ɣef wayen ara yilin sya ɣer fsawen. Lameɛna llan leḥwayeǧ yettukacfen deg wawal-is i aɣ-isfehmen ila lxuf i wid inekkren leslak-is, wid ur nettamen ara. Leḥwayeǧ-agi ttukacfen i wid ittqelliben s nniya n wul ad fehmen tidet, ulamma yeffer-iten Ṛebbi ɣef wid iḥesben iman-nsen d lfahmiyin yessnen kullec. Nessen Ṛebbi yettqellib igad i s-iṛuḥen, am akken teqleb tameṭṭut-nni talwist i s-iɣlin seg uzrar-is. Mkul yiwen deg-neɣ ɛzizit ɣer Ṛebbi. Yettqellib fell-awen iḍ-agi, kunwi yettḥessisen. Yettqellib win isekṛen, yeffren di ttberna. Yettqellib yelli-s n leḥṛam, yettḥessisen diɣen deg yir uxxam. Yettqellib win iqeflen umzuɣ-is ɣef lexbar n leslak Ṛebbi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Igad-agi llan merra am tilwizin iɛzizen i Ṛebbi, igad iɣummen s lwesx n ddnub, wid iffren di ṭṭlam n Cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d ad iqelleb, ad isellek wid idɛan, wid i yeɣleḍ Cciṭan. Di lmital, tameṭṭut-nni mi tufa talwist-is, terfed-itt, tesfeḍ-itt, terra-tt deg umkan-is i wakken ara tesɛu azrar ikemlen. Sidna Ɛisa, win ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, i wakken ad aɣ-yerfed, ad aɣ-ifdu, i wakken ara nuɣal d arraw Ṛebbi. Ṛebbi yettraǧu ad ikemmel luma-s, ad ten-yerr d lǧens iqedsen, d luma i yuɣ, i wakken ad tt-imellek. Akken i s-dukli ad nxebber lfaḍilat n win i aɣ-isawlen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Tameṭṭut-nni tefṛeḥ mi tufa talwist-nni s-iṛuḥen. Akkagni i yettwakteb ad yili lefṛaḥ gar lmalaykat n Ṛebbi ɣef yiwen umednub yendmen ituben. Sidna Ɛisa d tafat inuren ulawen, wid irkul ituben ɣer Ṛebbi ad sɛun. Cciṭan d lecɣal-is ad beɛden fell-asen, ɣef Sidi Ṛebbi ad xedmen. Qbel tafat-nni tura ad tceɛceɛ deg wul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset kul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 11 deg yiḍ, ass n tlata, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer. Tella nnuba nniḍen s taqbaylit, ass n lḥedd zik ṣṣbeḥ ɣef ssaɛtin ɣir 4 i wid ur ngan ara lweqt-nni. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio, Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres. Ma llan wid iḥemmlen leqraya, llant tura tektabin d lekwaɣeḍ ijdiden s taqbaylit. I wid ur nessin ara ad ɣren s taqbaylit, ttilint tektabin nniḍen s tefransist neɣ s taɛrabt, ma tebɣam ad tketbem, ad tessutrem. Ur ttut ara ladres-nwen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nceggeɛ ula d kra. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, ad ikeccef lesrar n ddula-s i wulawen n wid i ten-ittqelliben s nniya.